Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani tsopano li. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani tsopano li. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 13 December 2024 tukwangula, tumalizitsa, tikuomba mkora, tili kumalechereche kwa topic ija ya ulendo. Poomba mkora lero tikunena kuti kuzidziwa chimene iwe uli. M'topic imeneyi tionamo mmene mukuti kana basa, kana basa, mawu achisena akamati kana basa, kana basa, ndekuti aliyense ali ndi ntchito yapadera. Believer, chimene Mulungu adayika mwa ine si chimene adayika mwa inu. Kuteko ngati zinthu zikulimba kwambiri, anthu amafuna kulowa ofesi ya wina. Kana basa, kana basa. Kodi mumazidziwa? Mumazidziwa chimene inuyo muli? Kuomba mkora pa topic imene takhala kwa nthawi yayitali, ulendo. Mundilole mwana Mulungu ndichite mopaza, ndichite mopaza lero. Loleni kuti ndiwerenge ku Chipangano Chatsopano kalata imene analemba Paulo ku mpingo wa kwa Korinto. Believer, tikumalizitsa nkumeneku lero. 1 Akorinto chapter number 12, believer, tiwerenga verse number 4, 5, 6 ndi 7. Kuzidziwa chimene iwe uli. Ukazidziwa uchita bwino kwambiri. Ukazidziwa supondaponda ena. Ukazidziwa sukhala chimodzimodzi. Ukazidziwa sungatisakanize ndi nyama. Ndiwe munthu amtengo wapatali kwambiri, koma sumazidziwa. Ndiwe mbadwa osankhika, fuko la Ayuda, anthu munthu olemekezeka, koma sumazidziwa. Ndilitu mkatundu lero ine, believer, pali minofu apa. Mawu otsogolera kunena kuti mphatso za Mzimu Woyera zisiyana. Ndiye tiwerenge verse number 4. Baibulo likunena kuti ndipo pali mphatso zosiyanasiyana, koma Mzimu yemweyo. Ndipo pali mautumiki osiyanasiyana, koma Ambuye yemweyo. 6 Ndipo pali machitidwe osiyanasiyana, koma Mulungu yemweyo wakuyitana, wakuchita zinthu zonse mwa onse. Verse 7: Komatu kwa yense kwapatsidwa maonekedwe a Mzimu kuti apindule nawo. Tipemphere. Wadada, tikuongani chomene muphunziro ilili. Mulungu, mwalankhula zambiri. Pamene lero tikuomba mkora, tikumalizitsa, Mulungu, mumalize nafe. Dzudzulani lero, limbikitsani, chenjezani, nenani chapamtima panu kuti mwana wanu uyu athandizike mdzina la Yesu, amen. Believer, loleni ndipaze lero, ndipaza kwambiri kupaza. Haleluya! Munalinji m'topic imeneyi, believer? Osati nsabata inso, mu topic imenemu munalinji? Lero ndili ndi katundu ochuluka kwambiri and nthawi kundichepera, ndipo mundivomereza kuti timaminitsi izo nanga sitikuompa mkota andiso. Leronso ndi Friday, kaya kaya ikwana 35 minutes. Nkhululukireni. I believe kuti simuyidandaula message imeneyi chifukwa ilankhula china chake ku moyo wanu. Ndikupempheni kuti mumalizitse modzadzani mino mfumu, tiphwasula, tinenepa. Haleluya! Munalinji m'topic mwansanga mupaza? Believer, m'topic ya ulendo Mulungu avumbulutsa zinthu, Mulungu alankhula zobisika zochuluka. Mudali ma subtopic mkati mu ambiri amene sitingathe kuwabwereza chifukwa tinkabwerezanso kale. Friday ina iliyonse tinkabwereza kunalinji nsabatayi, kunalinji nsabatayi. Nde sitingabwereze zonsezo. Ndifuna ndipaze pa mitu ikuluikulu kumapetoko, ndiye tidzaone kudzidziwayi kana basa kana basa. Believer, mu topic iyi, gawo loyambirira ife tinaona mbumba ya Israeli. Tinaona fe mmene muja achina Joseph ndi Israeli. Tinayamba ndi buku la Genesis. Apa ndero ndikuchita mopasa kwambiri. Believer, usaiwale kuti Joseph mwana wa Yakobo, paja madalaja adabereka ana ambiri. Musaiwale kuti Abrahamu wabereka Isaac, naye Isaac abereka ana awiri. Tili madzika ana awiri amenewa ndi Esau ndi Yakobo. Ndiye Yakoboyi ndi amene dzina lake lidasintha kukhala Israeli. Yakoboyi ndi amene adabereka ana 12 ndi wina uja wamkazi Dina. Now mwana mmodzi kadali kamaloto. Ndiye tinakambirana ife kuti wamaloto sadusa mophweka. Munalinji m'topic imeneyi? Ndiye mwana uja chipongwe adachilandira kwa abale, koma chowawa chonse chimene adakumana nacho kwa abale, Mulungu ndi amene adapanga kuti Joseph aduse mmenemo ndi cholinga chakuti akakhale mfumu according ndi loto lake. Believer, ukamakhala mchachikulu, ukamakhala ndi maloto ena, amakhala ngati akukufinya, amakhala ngati akukuponda, koma akukukankhira kumkakankaka wako. Ndimafuna ndikulimbikitse, mavuto ena okumana nawowa, anthu akukukankhira kumkakankaka wako. Amene akukuponda lerowa akukukankhira kumkakankaka wako. Believer, sangalala chifukwa kutseri kwa chimenechi kuli chimwemwe. Now Joseph wapita, adapita maja, adakumana nazo, dziko lidalowa njala. Ndakuti anawa a Yakobowa adapita akafuna chakudya. Kenako ali kumeneko padachitika zochuluka, believer, koma mapeto wake adazindikirana, adadziulula. Josefe akuwauza abale ake, "Pitani mukatenge adadi ndi abale onse, chifukwa njalayi njamasiku ambiri." Munalinji m'topic imeneyi? Tidzikumbukirana. Mudzikumbukira makolo anu akukhala dera limene kuli kukulukutika, adasamusa. Ndefe tinaona mmenemu kuti tidzachitirako zabwino makolo ena. Makolo anu ali kutchire ngatuko kopanda magetsi, tagulirani ka solar konko, tasamalani, tatengani mwayike pa trading, tagulirani ka TV kawo aone kuwala, tagulirani kawo ka friji amweko madzi ozizira, asachite kulowa m'manda alibe kuti alibe kwa njalanjala. Aa, Joseph adati, "No, karengeni adadi abwere, karengeni abwere, karengeni abwere, adzakhale kuno, njala inja masiku ambiri." Mmakumbukira abale anu? Akudusa mu nyengo zokulukutika, njala, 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 njala. Manguti apempherani a Mulungu sataya wake, pempherani Mulungu. Simungachite china chake, simungayime nawo. Munalinji mmene nawo zitafika motere, anthu aja ku dziko la Igupti adamwalira Farao, adamwalira Joseph, ndi adatsala alendo okhaokha. Believer, masauso adayamba, chizunzo chidayamba, zopweteka zidayamba. Ana izi adakhala akapolo achitukuko mdziko la Igupti, kugwiritsidwa ntchito zakavulagaga. Adalira, adapemphera, Yawe adamva. Kenako pamene akubadwa mtumiki Moses, adabadwa pa mission kuti apulumuse Israeli. Nthawi imene adabadwa kudali dzowawa, koma adakulirabe ku nyumba ya Farao. Timanena ife, amene adakhazikisa lamulo lonena kuti mwana wa mamuna akangobadwa wa Aheberi aphedwe. Moses adabadwa, amene adasunga Moses mpaka nakumphunzitsa sukulu yache mpaka nakukula zaka 40 adali yemweyo amene adayika lamulo kuti mwana wa mamuna aliyense aphedwe. Mulungu amadodomesa, amayizunguza nzeru ya dziko lapansi. Chimunthu choyipa, Chifarao chosafuna ana amuna kuti akhale mdziko lake Maijipiti, adasamala Moses, adakuza Moses, adalera Moses, adatetezera Moses. Why? Jehova adalowerera. Believer, Mulungu akalowerera, mfiti dzanthu dzoyipadzo, dzokufunira dzoyipadzo, ndi zimene zimathandiziranso kuti ukwezedwe, kuti ukhalebe, kuti upeze banja, kuti zabwino zikuchitikire. Landira chimenechi mu dzina la Yesu. Now wabadwa Moses, wakula Moses, ayiyamba ntchito yekha yekha. Adapha munthu, idaululika, adathawa pita ku Midiyani. Bible school kuyamba kuwera aliko, nkadakumana ndi Mulungu. Moses, Jehova kuntuma, "Pita ku Igupto kalandisa nanga Joseph." I mean, Moses adanyamuka kumene kuja ndi Aaron awo, afika ku Igupti. Naye Farao adavuta, "Siningalole." Kudachitika zozizwa, kudachitika zozizwa zambiri. Achule adachitika, kudali mizaza, apuwe, anthu adalumidwa ndi nsabwe, kudali mdima, kudali matalala, kudali kuwumbudza, kudali kubabada, kudali kuthyola, kuti Jehova landisa anake. Pamapeto pake imfa za ana oyamba kubadwa. Munalinji m'topic imeneyi? Adafa ana oyamba kubadwa. Farao kuti, "Basi, nyamukani, pitani." Adaperekeza endipo choka sadachoke choncho, adachoka ndi akatundu, adachoka ndi chuma, adachoka ndi zinthu, kuchoka nazo ku Igupti, ulendo pita nazo mdziko la Kanani. Adaperekeza mpaka na awo atuluka ndi zinthu zawo. Haleluya! Ukapolo ngakule bwanji, day idzakwana udzachoka. Matenda ngakule bwanji, day idzakwana udzachira. Akuponderese bwanji, day idzakwana adzakukweza. Tiupembedza Mulungu odabwisayi. Kunalinji, munalinji m'topic imeneyi? Anthu aja atanyamuka munji, adakumana ndi zinthu, adakumana nazo zinthu munsewu dzikulu dzikulu, zovuta, zopweteka, adakumana nazo. Koma tiyamika Ambuye kuti kumwamba adali mbali yawo. Mudachitika zozizwa zochuluka. Nyanja idaphwa, njira nkupezeka pa nyanjapo. Ana Israeli maso adaona, adaona adani awo akuyandama. Akuyandama ana Farao. Ndi pemphero langa, maso anu muone kuti dzimatenda zimene dzakuzunzani dziyandame, maumphawi amene akukwedzingani ayandame, maudani amene akukwedzingani ayandame. Believer, pali zinthu zimene zimatilondalonda ndi lizekhwerere. Inu amene mumalonda ana Mulungu, samalani, mudzathera m'madzi pompaja. Mpaka napano kumangotilonda basi, message yonse tikalalikira basi mulonda. Ah, akunena kuti minofu, minofu ndi chani? Dziwanda basi. Ah, kamanene kuti, ah, ndili ndi katundu, katundu ndi chani? Katundu, katundu sibwino kunena choncho. Ah, kumangotilondalonda basi, Chilichonse mangolonda. Ana Mulungu, mudzisamala kwambiri, mudzisamala kwambiri. Tamanenani zogwirika. Ah, munthu ukamalalikira kunena kuti ndili ndi katundu, ndiye kuti ndi tchimo. Alemba patipo? Meaning yoti ndili mkatundu, mumadziwa. Oh, ndikamati Ambuye andisenzesa katundu, ena zimavuta. Ndikamati apa pali minofu yapa, ena zima believer, believer, believer. Kudziko kuno kuli dzinthu zimene dzimangotilondalonda, dzimangotitsatatsata. Ndimati ndilizekhwerera, usamale, kuli madzi. Jehova nditsegulira njira. Ukandilondabe ndidzakuona ukuyandama. Usamale kwambiri mukamalondalonda ana Mulungu, usamale, mudzayandama one day. Magaleta anu adzagululuka. Jehova adzagulula magaleta anu. Tinzeru tanuzo Jehova adzatigula, tichuma tanuzo adzatigulula kutiphwesa. Mudzakhala watetete kapunthabuwe. Ena mmasimbwa chifukwa cha chuma, kusimbwa chifukwa cha maphunziro, kusimbwa, kunyada, kudzimva kwambiri chifukwa choti mwina abambo anu kapena dera lanu kapena chifukwa cha chuma. Musamale kulondalonda na Mulungu, mudzakumana nazo. Ambuye akuthandizeni. Now ali munjira muja mwachitika zinthu. Madzi adasowa, chakudya panalibe. Mulungu adawathangatira, adachita nawo. Kunkachoka zakudya zophikaphika kumwambako, zokazingira nyama mwambamo. Anadya mchipululu nyama. Madzi adasowa, malo moti apite akangane madzi m'mitsinje zodzizwa, madzi adachoka pa thanthwe. Muyikumbukira amene believer? Madzi akasowa, anthu amayangana mitsinje. Kodi kuli green ndi kuti konko tikafuleko mchera, tikakumbeko chitsime kuti anthu amwe? Koma ndi Mulungu, malo moyang'anayang'ana mumchenga madzi, madzi Jehova adamuza Moses kuti madzi apezeka pamwala, pa thanthwe. And thanthwe imayimirira Khristu Jesus. Madzi owawa adapeza pena, koma adakoma. Mulungu amakometsa zowawa zathu. Nyengo zathu zolimba, Mulungu molimba momwemwe ifeyo timamwa. Nyengo zimene tikuzunzika ndi njala, Mulungu amabweresa zophikaphika. Munalinji m'topic imene, believer? Taonamo zinthu zambiri, taonamo zinthu zambiri. Kenako taona ife kupasana ntchito. Haleluya! Bwana Moses atafika pamalire adampasa Joshua, kudalirana, mzimu sobala umenewo. Naye Joshua ayiyamba ntchito. Atayiyamba ntchito, nayenso adafika nthawi yoti basi, pano basi titsazike, bye bye, adamwalira. Nimafuna ndikambe zoti imfa ya ana a Mulungu, imfa ya adzitumiki, kumakhala kugona tulo. Adzitumiki amadwalanso, ndipo akadwala imafika nthawi kuti amwalira. Sikuti agwa ayi, koma ndi nthawi. Mundimva, mwana Mulungu? Mukadzamva kuti atchale atsogola, sikuti ndachimwa, koma nthawi, ntchito imene Mulungu adandipasa ija yatha. Ndiye kuti Mulungu akupitiriza, ena apitirize ntchitoyi. Ndipo believer, ine sindikumwalira ngati Joshua ya. Mudziwa Joshua adamwalira koma opanda mwana, and kumwalira kukalamba, osamalizisa ntchito, mpaka nanzache Kalebe nkubwera kuti taona wakalamba koma sudandipase malo. Adachita kuyiwala. Tidadziona zimene, believer, mpaka na kumayiwalana. Ayi, haleluya! Joshua, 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 Joshua nayenso gawo lace adapanga. Joshua, Joshua, Joshua adamtsogolera Israeli chifukwa Mulungu adalonjeza, mmene ndakhalira ndi Moses ndikhalanso ndi Joshua. And zidachitika. Poyambira mkuluyi adali wamanthamantha, ndi adamulimbikitsa, khala wamphamvu Joshua, khala wamphamvu, usachite mantha, khala wamphamvu. Mpaka na mkulu adakhala wamphamvu, nayamba atumikira. Ehe, tikuona utumiki wa Joshuaso. Nayenso gawo lace adatani? Adachita, koma adalekerera mkulu mpaka na kukalamba, ntchito sadamalize. Ndikunena ndi angati mwakalamba mpaka na pano ntchito simudamalize? Ndikukamba ndi ena akalamba koma ntchito achita. Haleluya! Azitumiki nonse amene mwakula, amene mwakalamba, musadamwalire mubale, mukhale ndi ana, kuti iniyo mukamapita mu ulemerero musiye ntchito ikupitirirabe. Maso anga andaona kumwalira kwa bishop, mpingo onse kutheratu. Maso anga andaona abusa kungomwalira olo kuchokapo anthu osapemphera. Balani, mukhale ndi ana amene adzichita onga inu, amene adziyima onga inu, amene adzitumikira onga inu. Mubale, musakhale gocho. Mubale, mukhale ndi ana. Ninanena kuti sindikumwalira ngati Joshua, ndili ndi ana. Ana, ana akazi, ana amuna. Ende ndimayamika Ambuye kuti mwana wina kumtenga ali pa zero, kuwerenga Baibulo osatha, kuchitira umboni osatha, kulankhula pano, amalalikira, amaphunzitsa ku church kwawo, amandalira, akulangiza mabanja, akumanga mabanja, koma adali pa zero, pa zero penipeni paja, pa zero penipeni paja. Olo kupemphera kuja, kupemphera kuja kulephera, mpaka na kupemphera. Akamapemphera ku church kwa anthu kudabwana, kudapemphera ndiwe, wapemphera ndiwe. Ndi ana believer akangolalikira ngati apa, ena timapasa ma weekend aja, ati mawu anu amafanana. Aa, ndi make mbu, mwana mbu. Haleluya! Ena amabwera lecture madzulo alero, ali ma group ali pankati, pitani mukapeza. Ena ali ku Sons and Daughters group, ali kumeneko, angakulatumika. Tichita mopasa lero, believer, believer ali kumeneko. Anthu amadabwa, "Ah, kodi awa ndakusachala kudzibala?" Muli ndi ana angati inu? Muli ndi ana angati? Ine ndi sindalere uzimuku. Anachuluka, anachuluka, anachuluka. Chaka chimodzi ana mbiri mbiri, chaka chinachi ana mbiri mbiri, chaka chinachi ana mbiri mbiri. Akamachuluka ana, timalankhula bwa munthu imodzi bereka ana 10, simatwinzise mangu. Haleluya! Munalinji m'topic mu? Talimbikitsika, tadalitsika. Kumapetopeto tikumuona Joshua kukhala m'meeting. Ndife tinanena kuti kukambirana nkofunika, osamangobweresa zinthu, ndamanga, ndamanga, ndanena, ndanena, zimene zizaononga ntchito ya Mulungu. Azitumiki, muzikhalako ndi meeting, muzikambiranako, kukambirana zochitika. Believer, ndali ku Mozambiki sabata yatha. Ndafika Malawi muno Lachiwiri. Ntafika Malawi muno nkuti tili meeting ku church ya dziko lonse la Malawi, moti tili ndi azibusa pano akuchitipa, azibusa aku Lilongwe, uku ku Nkhata Bay, azibusa ochokera ku Nsanje, mosemu over 40, oyimirira mmadera, oyimirira ma district. Tabwerani, tabwerani, chaka chita chidusa bwanji? Nanga chaka chamawa tiyende bwanji? Ndikumakhala ndi agenda, agenda number one yakuti, agenda number two ya, tiukambirana, tiukambirana, osati zomanga kale. Aa, meeting njofunika. Mbanja mwanu mukhale meeting, ku church kwanu kukhale meeting, kuntchito kwanu muzikhala ni meeting, osamangolamula. Aa, iyayi, mudzimvetseranso nzeru za pansi, apereke ganizo lawo. Mukarere ntchito ya Mulungu idzapita chitsogolo. Koma nthawi yapano ndayesesa tikupaza. Oh, haleluya, haleluya! Ambuye alemekezeke. Joshua mandidalitsa masana. Tata, ndakalamba, ndakalamba, ndinkati manena kuti ukakula usamadziwumirize kuti ndichite beya, Mudzachite kugwa, kugwa. Oh, simudabale, mulibe ana iye. Ntchito zina zapaseni ana. Inunso ana, muzikhala khalidwe laya. Ndala mwakalamba, ndamakalamba, momwe kudalisa, kutemberera, chifukwa mwa iye muli mphamvu. Fabian, ziyana zina nzamwano. Amakalamba mkulu, chokani, sizimakhala choncho. Undiki udzingompemphera vumbuluso impeze kuti akutani, akupase ntchito. Koma ukati chokachoka zedi, iye yachoka inde, iye yakalamba inde, adzikalamba kukutemberera, and tsogolo lako sikhala yolongosoka. Mundimvana nonse? Alemekezeni makolo anu, apasenule makolo wanu. Ala gogo, gogo, khalamba yachabechabe, yoyendani mendo. Ah, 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 ndi mwano pamaso pa Mulungu. Mudzilemekeza waakulu, inonso waakulu, mphamvu zikatha pasena nyamata. Munalinji m'topic imeneyi? I believe Mulungu alankhula zambiri m'topic imeneyi. Loleni lero tiombe nkora pokwangula kunena kuti kudzidziwa chimene iwe uli, kuzidziwa kuti ndiwe ndani. Believer, kudziko kuno kuli anthu sazidziwayi, amadzisakaniza ndi nyama, koma ali odzozedwa, sazidziwayi. Chifukwa chosazidziwa amadya zosenera kudya, chifukwa chosazidziwa mavedwe awo ngosokonekera, chifukwa chosazidziwa machitidwe awo ngomvetsa chisoni. Kusazidziwa. Ndikunena kuti kudzidziwa. Meaning ndiye kuti ukazidziwa udzachita mmene iweyo ukuzidziwira, mmene iweyo umathera. And kana basa, kana basa, believer, ndimafuna ndikuwuzani kuti kana basa, kana basa mu ntchito ya Mulungu, aliyense ali ndi mphatso zake. Tawerenga ife ku buku lija, kalata imene adalemba Paulo kumulembera, kwalembera mpingo kwa Korinto. And musaiwale kuti kalata iyi amayankha kalata yoyamba, sakutipasa mbukuli imene ku Korinto adamulembera Paulo, idali ndi mafunso. Kalatayo adamfunsa zambiri. Kalatayo adamfunsa za ukwati, kalatayo adamfunsa za mphatso, adamfunsa zambiri, ndi mpingo udachuluka ndi mafunso. Ndiye kalata itafika kwa mtumwi Paul, Paul akuyankha pa 1 Akorinto, chapter chimene cha 1 Akorinto, akuyankha zimene Akorinto adamfunsa. Ndiye gawo lina limene akuyankha, akukamba za Mzimu Woyera. Ndiye basi chimene tawerenga ija, akuti Mulungu amene timtumikirayi ndi Mulungu amene amampasa aliyense gawo lake lake lake. Haleluya! Tinaona ife pa verse number 4, 1 Akorinto chapter number 12, verse number 4, pali mphatso zosiyanasiyana. Mphatso zosiyanasiyana, koma Mulungu yemweyo. Ndipo pali verse number 5, pali mautumiki osiyanasiyana, koma Ambuye yemweyo. Pali machitidwe osiyanasiyana, koma Mulungu yemweyo wakuchita zinthu zonse mwa onse. Pali zinthu zitatu zimene zifotokoza pa mphatso zosiyanasiyana, Mulungu mmodzi; mautumiki osiyanasiyana, Mulungu mmodzi; machitidwe osiyanasiyana, Mulungu mmodzi. Amapanga mwa onsewa ndi Yawe, amachita mwa onsewa ndi Mzimu yomweyo. Wina ngolalikira, Mulungu mmodzi; wina ngolimbikitsa, wina mphatso yakuti, wina utumiki wakuti, wina. Believer, believer, ku mphatso ku zilipo 9. Tili modzi mwa mphatso 9, mphatso zosiyanasiyana, koma Mzimu ndi mmodzi, Mulungu wake ndi mmodzi. Mphatso ya malilime, mphatso ya uneneri, mphatso yomasulira malilime, mphatso ya liwu la nzeru, mphatso ya chidziwitso, mphatso yozindikira mizimu, mphatso ya chikhulupiriro, mphatso ya zozizwa, mphatso ya machiritso, zosiyanasiyana inde, koma Mulungu mmodzi. Kana basa, kana basa. Ndiye pali matumiki osiyanasiyana. Tili ndi nda atumwi, aneneri, alaliki, abusa, aphunzitsi, magawo asanu a utumiki. Kuli akulu a mpingo ndi ena onse amaya chigwirizano, akuti mautumiki onsewa Mulungu wake mmodzi, machitidwe olekanalekana amene Jehova apereka, koma Mbuye wake mmodzi. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse: dziwa chimene uli, dziwa gawo lako, jijilika mbali imeneyo, kangalika mbali imeneyo, gwira mbali imeneyo kuti tipambane. Ndikuyitanireni ku ground, mwana Mulungu. Tikamapita ku ground timakhala ndi ma player. Tikufuna tonse tilowe ku Bingu Stadium kaya pakamuzu Stadium. Tikamati kuli mpira, ndiye kuti pamakhala ma player amene amasewera mpirawo, ndipo ma player olowa mkati onse amakwana angati? 11 kandi kulondola? Kaya dzampira dzimandivuta izi. Now pali wina ntchito yake nkukhala pa golo, ende amadziwa pa golopo, koma onse ma player. Pali ena ndi ma defender, amayima mbuyo kutetezera kuti chigoli chisalowe, koma ndi player. Pali ena amakhala pa midfielder, nawonso ali ndi ntchito yawo, koma ndi player. Pali ena ndi ma striker, amakhala kutsogolo, ena amakhala mbalimu, ena amakhala pakati pa kandi 10 ndi 9, amakhala pakati pa, ali ndi ntchito yogoletsa. Tili madzikani kuti aku defender ndi striker ali ndi utumiki osiyana. Mundimva? Akachinya defender wambuyo uja, kamakhala nambala 5 kandi 3, akachinya amene uja chimakhala kuti chisomo, mwina angohederamo. Koma amuna enieni ngawakutsogolowa, namba 7, namba 9, namba 10, namba 11, akutsogolowa amene amenewa ali ndi udindo ndithogolesa. Ngakhale ena amagolesa inde, makamaka awa amakhala ali ndi luso yoti amene akagwira mpira saseweretsa. Kana basa, kana basa. Chimene chikufunika kwambiri nkudziwana kuti ine ndine defender, nzanga uja ndi striker. Koma ukaumirirabe kuti ndikagolesa ndine, game iyi tiluza. Tili modzi, mwana Mulungu. Now game yathu iyi, timu yathu iyi, mbali yathu ino ndi timu inja Jesus. Titoseka, timu iyi ndi ya Jesus, ndipo tili ndi coach, ndiye Mzimu Woyera amene amakocha. Tili ndi referee, ndi Baibulo. Ukangopanga offside, referee amayimba kwekwe. Ukaponda nzako, ukawerenga apa ndachimwa. Ukayamba kunama kumtima wako, kuangolowa kuangolowa chilakolako chigololo, referee amayimba kwekwe. Oyera mtima sapanga choncho, apa ulendo sapanga choncho. And udzimvera kwambiri zimene referee akunena. Ena numwapasidwa kale ma yellow card, ena numwapasidwa kale ma red card, ena numwapondaponda anzanu koma simudapasidwa yellow. Nimafuna ndinene kuti udzisewera bwino kwambiri. Kodi umazidziwa? Tonse opemphera tili m'ground, tonse opemphera tili pa ulendo. Nimati ndifunse, muli ndi ntchito yanji? Mumadziwa chani pamaso pa Mulungu? Kumpingo kuno, ku group kuno, mumatha chani? Gawo lanu ndi chani? Ndinu striker? Gawo lanu ndi chani? Ndinu defender? Ndinu goloboli? Gawo lanu ndi chani? Nimafuna ndilizepherere player. Jijilika, sewera, thamanga, usachedwesedwe ndi ena. Ndi mzimu umodzi. Ena kaya kulalikira, ena ngopembedzera, ena kaya ngachifundo. Mzimu umodzi, Mbuye umodzi, Mulungu wathu ndi mmodzi, apereka mosiyanasiyana. Udzitha kupereka ulemu pa chimene Jehova ayika mwa mnzako. Haleluya! I believe ndikulankhula kwa wina wake sakudziwa mbali yake, sakuzidziwanso kuti ndi ndani. Ndinu player wa mtundu wanji inuyo? Ndikukamba ndinuyo, mmasewera mbaliti? Mumasewera mbaliti? Namba yanu ndi cha? Gawo lanu ndi cha? Wina, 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 chilichonse angolowa m'groundimo basi, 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 ndikugwira komwe mpira saugwira. Chimachitika ncha coach zimwera amakuchosamo. Chabwino, pamene ena kusewera mkati, panja paja pamakhala ena ma sub, ma sub amene akonzekera kuti nthawi ina ilonse wina akatopa ndilowa. Ndimafuna ndilizikhwere kwa ana oyera mtima ino amene mukuyimba lero, musageze muli nokha iya. Panja papali apa benchi mukulalikira Yesu kuti ndinokha iya. Mwina mwangotchuka chabe kuti mwachinya zigoli zambiri, koma pali ena pa benchi pa sub. Coach yo Mzimu iravomereza inuyo lero kuti musewere mene mukuseweramo, koma mukangobwizidwa njomba, mukangopanga ulesi mkatimu, coach akusinthani ndipo inu mudzakhala pa bench, wina adzadzusidwa. Maso anu amakhala piri pa azimayi, coach, coach akubwezani mbuyo. Siminokha bwanji mmanyada? Ma player atu ngambiri angovomereza m'groundmu kuti alowemo 11, koma apanja amene ali pa benchi aposa 11. Uzizidziwa ndiwe mayi mfano. Pala zimayi ena akufuna takhaso mayi mfano, koma coach atsogoza iwe. Ndiwe chairlady, umasunga chuma, ndiwe secretary. Usamafika kuti a secretary ndine, palibenso pali ena pa bench. Udziwe zimenezi. Mumalalikira, ndinu abusa, ndinu bishop, tamvera, pali ena bishop ali pa bench, koma Mzimu era coach atsogoza inuyo. Haleluya! Ndiye ena ndi ovulala. Ndimafuna ndinene chimenechi. Kuli ena ndi ma player inde, koma avulala. Zoti alowa lero, injury yawo njaikulu, koma ndi player. Haleluya, haleluya! Mundimva kaya? Ena adavulala ndi dziko, adaponda jabu, koma ndi player. Akangochira amene, akangolongosoka amene, abwereranso. Amene mumaonera mipira yakunja, England, mumampeza player otchuka nasakusa banja dali pa injury, avulala, amatha kukhala ali pa bench mwina, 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 mwina hafu chaka, mwina season yonse kutha. Bwanja iyi injury yachidali yayikulu? Sikuti player watha, aa, koma angokumana, angokumana nazo. Akonzeka, adzabweranso. Ndipo iye uja akachira, nambala imene mukusewerayi wambwana adzayitenga nambala yake. Ndimati ndinene, sewera letu pano, jijirika letu pano kuti nambawu ikakamire. Kocha mve nawe bwino, kocha dzidalisika nawe. Timu ya Jesus ikufunika kuwina, mapassing achitike. Mundimva ndikulankhula china chake kwa wina? Haleluya! Ground momwemo ndi pamakhala ena maretire, retire, ankasewera koma adaleka. Ndikufuna ndikuchenjezeni apa ulendo, pali maretire ndi pali ovulala. Ndiye retire aliyense nthawi zinaso amakhoza kusokoneza ngati sadapume bwino. Pali maretire ena amathandiza, chifukwa maretire ena, maretire ena zidasokone, adapuma nthawi sadakwane chifukwa cha mwano. Mwina ada mwina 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 adamenya kapena adachita choyipa kwambiri ku kalabu kakamu. Kundimva kaya? Ndiye amakhozanso kukukocha molakwika. Maretire ena pano, ena adavulala, ndiyo adapangidwa retire chifukwa choti adagwa ali ndi akazi awiri. Ndi amakulimbikitsa imene kulalikira nzanga lero, intercessor nzanga pano. Ah, Baibulo mu Davide adali ndi akazi ambiri. Mudzisamala ni maretire ena. Baibulo adali ndi akazi ambiri amwene, Davide, Solomo, kumakupasa tinthano tachabechabe. Haleluya! Believer, usaizimise. Pali minofutu apa, sindamalize. Amapereka tinthano tawo tachabechabe. Udzisamala ni maretire, usamale nawo, amafoketsa. Adagwa nacho, amakusa iwenso kuti ugwe. Kakamira retire amene akukulangiza kuti udzimvera kochi. Koma ngati retire akunena kuti, "Ah, akoche chosamamvere, udzimvera zainezi," tamvera, mzimu ena akuthamangisapo, kochinso akuthamangisapo, akhozanso kukutumiza kuloan. Kakabwe isapindule, koma uchoke upite kuloan. Why umakonda kumvera kwambiri maretire? Maretire amene adasiya upanda khalidwe, maretire amene adachita kuvulala, maretire amene adachoka pa chigololo, adaba ndalama, vina vikusokoneza ntchito ya Mulungu. Tikuwamba nkora. Ndiyene mafuna nenenso chinthu chimusamale kuli masapota. Ii, mukalowa mground za masa kwawo ndikuyimba masapota. Sapota salowa mgira ije mu ground inipo sasewera kwacho, kumakhala kuyimba ndi kunyoza. Ndamvapo akukalipira kapena kunyoza, akunyoza golebo. Nsabwe, nsabwe amadya, nsabwe makamaka kipayo amadya, nsabwe makamaka kipayo. Ndiye amachita kumuloza. Ndiye inu amene mukusewera, musakhale manja maso anu panja kuyang'ana masapota, ayi. Ena akamavina amavula zovala zawo, ena masiketi yawo kwaponya mmwamba nkumaonesa zovala zamkati. Ngati ukusewera mpira, believer, tamvera, usakopeke ndi akunja amene akuonesa zovala zamkati. Aa, muchinyidwa, mugolosedwa. Maso ako akhale mground, usakhale maso panja. Kangalika, zidziwe ndiwe player, ndiwe intercessor, dziwa side yako, dziwa position yako. Ndiwe mlaliki, dziwa position yako. Sakopeke ndi masapota. Sapota kwake nkunyoza, sapota kwake nkutukwana, sapota kwake usamamuyankhenso. Amabwera tikumuyandikira goloboli. Mipira yathu yanchimidzi, mutu wake o, mutu wake iwu, mutu wake u ngati chimwala, mutu wake icho icho. Ndiye goloboli osadziwa udindo wake amapita kayankha, "Mwati chani? Mwati, mwati mutu wanga mwati chani?" Ukuchebwa ndi masapota, zomva kuti golo chalowa. Dziwa mbali yako, sachedwe ndi ochemerera. Dziwa mbali yako, sachedwe ndi enawo. Dziwa mbali yako, believer. Ena muli kutali, mpira chamumamverabe. Tamverani, pamakhala ena ochemerera maredio amene janda. Haleluya! Angelo amakapirisa malipoti zimene ukuchitira, mmene ukusewelera. Kuli angelo amithengo amadzabwera kuno, woya munthu akusewera bwino. Ndi ajamata autenga kudzatembenduka ngati nkhunda, kudza uyo, kudzapita, kudzaponda, izaga ntchito ya angelo. Haleluya! Sewera. Ndichenjezenso chinthu ichi, ena ali mground imo simasapota, yabweretsa malonda. Believer, tinawo ena tikutsagana nawo apa ulendo, ena tinawo kutchalichi, simasapota, simaplayer, ngogulisa mabisiketi, ngogulisa mkaka. Sasamala kuti ena akuswera bwanji, iye amangoenda bazi. Mkaka wozizira. Mkaka amatchinganso oonereraja mkaka wozizira. Tamvera, mu mpingo muli anthu lero sabwera kudzapemphera, koma angobweresa malonda awo. Ena dzimahule dzachabechabe, abweresa malonda awo. Ena dzimfiti dzachabechabe, abweresa malonda awo. Ena afuna kuononga church, abweresa malonda awo. Amavala mbulanda, abweresa malonda. Silimadabwa vina vimabwera zili maliseche za bizinesi kumpingo, asokoneze ma player, angobweresa dzagulisa zinthu zawo. Believer, samala, pali ena amalonda mkatimu apa. Ulendo ena si anzathu, abweresa malonda awo. Ndikuti usamale kwambiri, sakudodomese jijirika mkatimu. Nde pali ena m'ground mujasalowa, amakhala panja, amasuzumira ndi pa window. Ndimafanira chimenechi kumpingo ana Mulungu. Ena mpira usadalowe mkatimo, amachita chosuzumira ndipo saona zonse, amangosuzumira kakabowo kena kake. Mwina akhoza kukwera mu mtengo kapena akwera pa mpanda. Apolisi akabwera amathawa, saona zonse. Akhoza kudziwa na kuti Bullets yagolesa, koma agolesa asandziwayi. Amakhala pa window ende apa window wangopya mpira chokangoti watha, anthu asadatuluke mu stadium, iye amakhala athamanga kale m'midzi. Bwanja ati Bullets yaluza, aimenya 1-0. Bullets yaluza, aimenya 1-0. Amene amafikisa uthenga uja msanga ndi apa window. Ndinene ndinu ma player amene mukusewera, ma intercessors, laliki, azibusa, mabishopu, inu oyimba kwaya, inu amayi achigwirizano, ndinu player muli mkati. Dziwani position yanu. Now ngati simusewera bwino, pali wina pa window akukuyang'anirani, pali wina akukuyang'anani. Zimangodabwisa kuti zamveka bwanji. Ena mudali ku Blantyre, usadziwa kuti pali wina wapa window. Mukutenga mkazi kagona naye ku room, wina akukuyang'anani. Musadafike mmudzi, bwanja te mayi chimwe alagonedwa, mayi akuti akuti amagonana ndi akuti. Iwe nkumadabwa, zadziwika bwanji? Pali wapa window. Intercessor, palibe kubisala. Ndimati ndinene, pali wapa window. Ukamapita kaya uli ku business, dziwa kuti uli m'ground, pali wapa window, palinso supporter. Mundimva? Kaya ku business kunjako, ku ntchito kunjako, musewerebe ngati ana Mulungu, muimebe nji ngati ana Mulungu, musabwerere mbuyo, imanibedi nga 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 pamaso pa Yawe. Pali wapa window. Kungochita chigololo lero mbusa mBlantyre, nkhani yake ifika ku America lero. Ayifikisa nda wapa window. Wapa window sachedwa, amapita kuthamanga. Nkhani yakhala bwanji sadziwa. Chimene akudziwa nchoti abusa anyenga, iyi mtumiki uja anyenga. Nkhani yoipita ya bwanji, agwa agwa agwa. Amene akufalisa sakuzidziwa bwinobwino, aa, sakuzidziwa. Ndimafuna ndilisekhwerere ana Mulungu nonse, ngwazi za Mulungu, sons and daughters. Pali apa window, pali apa window, pali amalonda m'groundmu, pali masapota m'groundmu. Musamale ndi malitaya, musamale ndi aja amene ali pa benchi. Nimati musamale, mvetserani coach Mzimu Woyera. Timu ya Jesus njofunika kuwina. Ndimati dziwa mbali yako. Kana basa, kana basa. Ngati ndiwolalikira, lalikira. Ngati umaphunzitsa, phunzitsa. Ngati umapereka zifundo, pereka. Ngati utumiki wako ngomanga machalichi, manga. Ndiwe intercessor, kwera mapiri, pita. Kana basa, kana basa. Aliyense ali ndi ntchito yake mu mpingo wa Yawe. 40 chakuti minutes, I believe Mulungu alankhula china chake kumoyo wa wina. Mande kubwerayi, topic yatsopano, muvi wa chiponyeponye, muvi wa chiponyeponye. Mu topic imeneyi tikambira nako za chisangalalo, ma party amachitikawa, tiyasuzumira. Mu topic imeneyi tilowanso kumabanja, muvi wa chiponyeponye. Mu topic imeneyi, topic imalowa pena paliponse, pena paliponse, pena and tsiku ndi tsiku pazikhala subtopic, subtopic. Sitimalondanso buku, aa, subtopic, subtopic. Muvi wa chiponyeponye. Believer, anthu amabayidwa, ndipo ena akabayidwa amangotukwana. Chenjezo langa, muvi ukaponyedwa kuyambira Monday, ngati ungakubayeni, mungonena kuti dzandithandizeni, ena kupempherereni, athamangenani kuchipatala kwa Dr Jesus. Koma mukachuluka ndale, ah, iya angamalalikire vesi imene ndale, mufanawo muvi umene, muvi wachiponyeponye. Ndimafuna ndinene mochita kukudandaulirani, ndinu player, jijilikani, zidziweni kuti izi muchite nawo, izi musapange nawo. Dziwani pali masapota amanyoza, musamayankhe. Dziwani pali apawindo, musamaganize muli lokha, ndili ku America, kunandione ndani. Kuli wapawindo adzatchukisa mbiri yanu yoyipa imene mukuchitayo. Tipemphere. Adadi, mdzina la Yesu, zikomo cha topic yokoma, mwatiphunzitsa zambiri, mwatilankhula zambiri mu topic ya ulendo. Mwana wanu yadalitsika uyu. Mwatiuza kuli ma hump, tiyenda mosamala, kuli ma roundabout, tiyenda mosamala, komanso tiona dzikwangwani kuti tisachite ngozi. Mdziseni mwana wanuyu chimene iye ali, utumiki wace uyende bwino. Mwa Yesu wa ku Nazareti, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.